Xrahom li Qaawa' numtajenaq tz'aqal tz'aqal, tinye eere tz'aqal, maak'a' k'aru tqajuntaq'eeta wi'. Ut k'ajo' naq nokooxk'oxla, kama' xye li hermano pastor, moko yal yal ta xyalb'al li qix re qilb'al ma tz'aqal yaal naq oro. Li oor nakute' sa' xam chan ut naq na'isiman chan oor ajwi' nakana chan. Ara xink'e reetal laa'in. K'a'ut? Porque xoowulak chiru chiru li kamk. Jo'kan naq b'antiox re li Qaawa' xk'e chik jun li qayu'am wanko arin ut anaqwan toob'antioxinq sa' komonil chiru li Qaawa' ak xkanab'aman sa' ruq' li Dios naq anaqwan a'an chik wanq sa' lix junkab'al. Ok re chi wanko'k aran, ok re chi tijok kama' xqab'i, xintijok chaq pero moko ara ta xraqe' li tijok junelik. Laa'in nink'e reetal ink'a' ajwi' nasach sa' xch'ool, siempre wan hoonal naq nokooxb'oq sa' xjunkab'aleb', naq ye chaq b'oqeb', nokoowulak chi tijok sa' lix kosiin. Tos aran nink'e reetal naq jun aj k'ojob' xch'ool rik'in li Dios, laa'o maak'a' li qu. Entonces, k'a'ut? Porque sa' ruchich'och' wanko, pero wan jun Dios naxye chineeraaq, chineeloq'onihaq chan. Ut li San Mateo 26:41 naxye, chexyo'leq ut chextijoq chan, re naq ink'a' teek'e eerib' chi aaleek chan. Eejunes chan, maak'a' texruuq xb'aanunkil, teeraj raj xb'aanunkil us chan, ab'an eejunes moko texruuq ta chan. A'an tz'aqal naxye. Jo'kan naq li aatin a'an, naq wi li hermaan ink'a' raj ajwi' xe'xchap rib' rik'in li Qaawa', mare chan raj re ru naq yooq chi oso'k li tumin, ma ch'a'aj ta b'i'. Ninqi pavorial raj wan chiru li ruuq, pe'yaal moko ch'a'aj ta raj, yaal, pero maak'a' raj tz'aqal ochoch a'in. Maraj yamajewank ke, k'a' tz'aqal yaal. Mare tzolob' raj chaq li oor toj ahí tikib' chire xxik ahí junpak'al twulaq toj taq'a chi junil k'e chiru pe'yaal. Pero rochoch maak'a'aq. Tos maak'a' aj e li k'anjel naxb'aanu junaq. Jo'kan naq arin nak'utun lix wankil li tijok neke'xxaqab' sa' xsumalileb'. Neke'xpaab' rib'. A'an a'in taab'aanu. Moko tqaye ta naq ink'a' xyaab'ak sa' loq'ok a hermaan a'an. Mare kixloq' junaq maji' tz'aqal xb'iisul. Ma maak'a' xik, ma ink'a' xinyaak. Peor winq a'an ak ak kaw kin'aachinak. Ya sa' b'een nawa'ilin nachal inxiw chira'inkil. Mare itkalaaq xinkin. Pero a'an ink'a' najnaw. Jo'kan naq chiru li jun k'amok a'in, wi ta raj maak'a' xwankil li Qaawa', k'a' raj ru tqab'aanu? Naqak'e reetal anaqwan pe'yaal naq moko re ta xmajewankil lix loq'al lix wankil li Dios, lix lix trab'aaj, lix k'anjel, li choxa, li ruchich'och' kixyiib' yab'an arin wanko pe'yaal. Lix lix valor maraj lix wankil li li tumin xe'xxaqab' arin Guatemala, a'an a'an li wan moko truuq ta chik tqak'e qayu' laa'o maachan chik. Pero eb' a'an xe'xk'e xwankil li dólares, jo'kan naq ak terto chi b'ayaq xtojb'al lix trab'ajeb' chaq aran. Pero ab'anan meek'oxla laa'ex kama' neke'xye naq a'al suaw, ma nim chiru a'an chinkeb', ma nim chiru ma chiik yaal, ma nim chiru ma krink chinkeb'. Wankeb' aj trab'aaj xe'wank ahí Dios 200 xtoj, ma nim chiru ma chiik a'an ut mare ya chunchu, mare ya chatyarik yo sa' teléfono. Xikaq Estados Unidos re chatyarik yo toje'q rik'in a'an. Wank ink'a' neke'wa'ak naq neke'xik sa' trab'aaj. Lub'lu naq xk'ulun chaq yalaq ya kuxyalome' ta xorok sa' kama' laa'o. Ndatwa'aq numsi chaq ke sa' ab' chanko. A'an junaq inkuchaar chanko reyo yi'. Pero naq neke'xik le' neke'xpuch' rib', neke'xyiib' xchib'eleb' xwa. Ma kita wan ta naq nacha'ak, wan ta naq ink'a', pero neke'xket. Xe'xtaw rib' jun siireb' aj Guatemala aran ch'ina soop rik'in li papas yo xyi'ankil. Ma toja' nakachiwayi' la? Chan le reetal we. Yo sa' restaurant. Chan chi kama' we. Neke'xik Betayán yab'an aran ajwi' naraqe' li xtojb'al re jun kutan. Umare yaji aleye', k'a' chik ru tk'e chaq. A'ara wan jun lix ch'a'ajkil, jo' le' jo' sa'in. Por eso lix k'anjel li Qaawa' naq naxxaqab' xwankil junaq qilaq ut li aatin a'an. Lix wankil li tijok sa' xyu'am li junjunq. Naq ye chi kama'in taqil sa' li Salmo 127, versículo 1. Ak xqab'i li proverbio xe'xyaab'asi li hermaan. Ak xqab'i ajwi' li xyaab'asi sa' xtiklajik. Chi chi chi. Maak'a' chi mas qaye chexyoxinq rik'in chixjunil chan. Ah, Dios, b'antiox re li Qaawa'. Pero wan jun aatin arin aj ye chi kama'in, sa' xk'ab'a' li Dios Awab'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej. Wi maak'a' xwankil li Qaawa' rik'ineb', maak'a' aj e li k'anjel te'xb'aanu laj kab'lanel. Wi li Qaawa' ink'a' taaril li xtenamit, maak'a' aj e naq wank junaq taak'aak'alenq re li tenamit. Amén. K'ojlanqex. Ay, b'antiox re li Qaawa', mas nim lix rahom sa' xb'een li qayu'am. Por eso, hermano, laa'in nink'e reetal naq li Qaawa' mas chaab'il. A'b'anan aj ye ajwi' qe naq laa'o tento tqab'antioxi chiru li Dios li qayu'am, naq kawaqo tooruuq chi trab'ajik jo' yo xyeeb'al a'in. Wi maak'a' xwankil li Qaawa' rik'ineb', maak'a' aj e li k'anjel te'xb'aanu laj kab'lanel, chan. Qayehaq naq junaq raj kijolomin re xru raj y después yotze'q wi' chik chiru. A'an a'an li yaal naq maak'a' e li k'anjel xb'aanu. Entonces, pero k'a'ut naq naxye aatin a'in, hermana Rosa? Nawaj xyeeb'al aawe jo' jun na'b'ej. Li k'anjel a'in yooko xb'aanunkil b'ar yo nak'aj ru li tenamit. K'a'ut naq nak'aj ru li tenamit naq teeye laa'ex nawank jun tijok ka'in naraqe' li tijok ak moma' kalajenaqeb' chi chaajeb' re chi sa'. A'an li ch'a'aj maak'a' nakana wi' li k'anjel nab'aanuman ut li xtrab'aaj najb'aanu junaq najk'ojob' xch'ool rik'in y después kunaj ta chi te'chik tz'eqb'aleb' yal sa'in aj chi chiru tz'ak potz'otz'naq ara chiruheb' k'iila al pe'yaal. A'an maak'a' chik xwankil na'ok wi'. Ma yaal o malaj ink'a'? Tuqeb' aj nay payi hulaj ut ak xwank tijok kayi' inku us ta a'an. Eso sí ku us ta a'an. Xikaqeb' b'ar te'raj ixik, hermana Rosa. Ah, pero a' chi li tumin chalq li tumin li wank ajwi' tz'aqal osob'tesiik chi sa'. A'an tz'aqal a'in li tinye aawe. Wan ch'a'aj na'eek'an re, pero tento tinye ani chi tye'oq re. Jo' xye laj Abraham re li b'ihom, taqla xyeeb'al reheb' linkomon cha porque laa'in tin'oso'q ayi cha kutruuq ta chik cha. Yal xsahil aran laatumin chux re. Por cuanto xaxa'a wi' chi junil xab'aanu maa'ani xara aran, yal xsahil. B'aanu usilal, xikaq junaq aj yehol esilal ink'a' chux re. Wan li chaq'rab' sa' ruq'eb'. Chit chi perpo sa' xjolomeb' xch'aat. Wan chiru xmeex maab'ar chik. Jo'kan naq moko truuq ta chik yatatinwaklesi chi junaq kamenaq maachan chik cha. Kute'xpaab' ta chik. K'a'ut porque tz'aqal ak neke'xnaw. Neke'xnaw. Malaj ink'a' nanawman chi junil. Nanawman. Nanawman naq moko us ta li kalaak, xik re sa' tojb'amaak. Moko us ta li mayib', xik re sa' tojb'amaak. Moko us ta k'a'aq re ru chi junil, pleetik, wech'ij ib'. A ochoch a'in kiruk xqab'i li raatin Dios naq wan xrahom li Qaawa' chi sa'. Jo'kan naq b'antiox re li Dios kixk'e chi jun inyu'am li Qaawa'. Wi ink'a' toj maji' raj xinru xyeeb'al a'an. Uta toj xinye wi' chik. Tento tinye hermano ani chi tye'oq re. Jo'kan naq jun aatin a'an yookin chi xyeeb'al. Wi maak'a' xwankil li Qaawa' cha rik'ineb', maak'a' aj e li k'anjel te'xb'aanu laj kab'lanel chaab'i. Xek'e lee hoonal, xqab'i la testimonio, xayal aaq'e rik'ineb' laa kok'al jun li ixqa'al kaya nekexjub'ak sa' moot pe'yaal. Entonces, pero toja' naq tkanaaq chi jo' maajo' a'an moko us ta a'an. A'an a'in nawaj xyeeb'al eere. Lix rahom li Dios xk'e sa' lee yu'am xtenq'a chaq li b'eelomej. Kama' xqaye wan naq neke'wa'ak, wan naq ink'a'. Lub'luukeb' maak'a' chi xja'lenkil. Sa' jun kutan xwab'i laa'in rik'in li qana' hermano cho xye, b'ar xik aawe chan re li xkach'in toj xiikunke chi puch'uk a mamá cha. Pero mas ke cha. Mink'a' nakeho' aawuq' chi puch'uk b'ewa' chan sa' xch'ool laa kama' ajwi' li pile yiib' re yaal Se pile naxik chi puch'uk sa' xch'ool. Ma tz'aqal chaqiqo mink'a' nakawil naq x'ewu. Mamá cha wan xchinankil cha. Wank jun li ch'iich' aran chan taab'ut' aat'ikr sa' taach'inak'e chi puch'e'k chan. Taawisi aran chan taak'e chi junpak'al aran aj chaqihob'res. Chi chaqi tink'am chaq jun ah chan pe' yaal eh. Ko naqanaw ta te ri. Maa'ani nanaw re. Maraj wan ta ux ok xloq'b'al li re ya wuju'linqa chi xpuch'b'al xt'ikr se' máquina pe' yaal. Jo'kan naq kama'an neke'xk'ul li wankeb' chaq sa' najtil tenamit. Moko maak'oxla laa'at xsahil li nawulak aran puro kawb'il li yawl chan. A'an naxye chaq junaq kawb'il li yawl chan. Toja' xoxk'e chaq li yawl. Ut naq toj wank sa' ochoch peleetik kiyo. Yala' taq ink'a' nkatkolok ke chan. Yala' taq kikan. Que no sé qué. Ma tachik u maraj laa'in tinxik chan naq na'ok ixq. Ay, wan neke'raj xkanab'ankil xb'eelom chi kama' chi maak'a' xyaalal. Ay, Dios hermano. Maraj ink'a' na neke'k'oxla laa'ex. Wan neke'xk'oxla xkanab'ankil xb'eelom. Ch'ana us xb'eelom kama' xch'ina mach chib'aat xmach chale. Ut traj xkanab'ankil. Kama' xch'ina mach chib'aat ch'ina tzub'tzuy ch'ina chaab'il na'el yakar chi naq jit'. Pero ni aún chi kama'an chi nak'ojla xch'ool. Xink'e reetal laa'in jun li hermaan xko'o re naq ink'a' tkanaaq chi jo' maajo' li trabaaj a'in. Mare tye wi' chik li b'eelomej anaqwan si tatchalq xko' xe'xkanab' chi pojpo li ochoch. Li Isaías 65:21 naxye naq te'xyiib' li rochocheb' chan re te'xyal xsahil chan. Te'awq te'xtzeka li rawimqeb' chan. Ink'a' te'xyiib' rochocheb' chan re jalan chi twanq aran chan kama' yo chi k'ule'k yalaq b'ar pero ch'ina us ochoch hermano. Ah, ah chan traj chik ru. Chi ya ch'ina surisa chi potz'otz'naq hab' sa' xjolom re kama' xe'k'uli toja' jun k'amok. Pero qawa Dios xb'aanu re. Wan xi regader potz'otz'naq sa' xjolom. Ah, chik ink'a' chik. Xraqe' kixmas rix kixmas roq pe'yal ch'ina us xna'aj. Wan xlem ara re naririb' chan chik ru tb'aanu pe'yal. Pero naq nawulak li maa'us aj winq naq naxye ayu xko'o chikan. Meeye naq bendición a'an. Maldición. Porque xe'xye taawil xiqe na aya mamita aya chula ay mi corazón oxi chihab' ak nena. Ut anaqwan ak xaket oxib' chihab' cha machal tiki ake cha. Ami napatz' wan. Es que k'ulak wan li tumin wan aran cha. Ulahaq yo xpatz'b'al. Ah xake li tumin. Mare ak xaje'. Cha naqakokla chaq. Naqaye ku chik qeye. B'ar xake li 5 quetzal ink'a' ke ke. Chako nako'ok. Ma puchinaq wan chaq chinaj chokana. Tz'ilb'il chaq rix xb'aaneb'. Abimaq tinye re jun testimonio. Li b'eelomej yo chixtaqlankil li tumin, yo chixtaqlankil li tumin, ut a b'eelomej yo yulb'al reetalil k'a'ru fecha, k'a'ru kutankil. Yo chaq xk'eeb'al, yo chaq, yo. Kixk'am chaq aju a'an naq xchal. Anaqwan xa'an chan re Kim. A us nasaho'. Ayas, xk'ulunk ajwi' li mama' cha. Pero ink'a' najnaw naq ok re jun xmama' k'a'ux. Xk'ulun li mama' cha. Pero ink'a' najnaw naq li xmama' k'a'ux ok re chi k'e'k. Anaqwan taye we b'ar xak'e li tumin xintaqla chaq a'in li fecha wan chaq oxib' chihab' anaqwan chux re. Waye ahi tz'iib'anb'il inb'aan. K'a'ru tumin nuul mare xak'ux aaq aawu ma yokat xtaqlank tumin cha. Ut ak kixlow. Yalaq b'i'an moko naxorok ta chi sa' ochoch chi yal junes loq'b'il aj chi naqk'e. Junes porción aj chik. Peor anaqwan xe'ok chi chalk aj yeechi'om porción. Ya paye' aj chi naraj. Pero naq k'ulunk wa' ara si wan xch'a'ajkil. Toj aran tuxixwoch' chi b'aq yalaq b'i'an tz'aqal teeb'aanu kwent. Jo'kan naq li xwankil li xk'anjel laj kab'lanel moko tkanaaq ta chi kama'an chan. Wi maak'a' entonces ok re xk'utb'al xxutaan laj eechare li ochoch. Kama' xinye re sa' li k'aleb'aal xinnaw laa'in ch'inqi us. Pojox ochoch anaqwan. Jo'kan naq meeb'aanu eere a'an hermanas. Meeb'aanu eere. Pero chan re naq qaq'unb'es naq chalq mare cha'qex. Sik'omaq ta chan kiru teeye re pe'yaal. Re naq tk'ulunq. Re naq tk'ulunq, re naq chi jo'kan maahob' ajwi' ink'a' moko ya chi hob'e'k ta'an. Moko ya chi wech'e'k ta, moko ya chi majewaak ta, chi moko ya chi q'aab'aak ta, ya xataw weeqaj aran. Ok we xsik'b'al li we laa'in, yib' li ru a'an. Eso sí, yib' li ru a'an. Aran ut naq ye li Qaawa' naq li tumin chan. K'a' pe ru naq ye? Li tumin natenq'ank, li tumin nasachok, najuk'uk. Yalaq yal nasachok, najuk'uk. Pero li ink'a' tnaw li wank chi sa'. Dios, naq nantaw junaq inch'ina 50 quetzal, ay, kinsaho' rik'in. Ani nasaho' rik'in jun 50 quetzal? Dios, b'ar ta taataw chi t'ant'o a'in? Maraj neketaw b'eke chi t'ant'o? Dios, ma b'ar taataw. Naq maajun aaketzal nakatchik xsik'inkil b'ar wi' aak'ana'oon jun ketzal re jun chihab', b'ar chi taataw si ak aasachom. Pero naq xataw, tsaho'q aach'ool. Naq xsaqew aka' li tumin, aka' li kafe, li manzana ri li pan yaal, ah, naq ket. Pero ink'a' naxnaw chan chaq ru xyiib'ankil. Xinwulak laa'in Guatemala, ahí tatwarq wik'in chan we. Us xkohin, pero li pan dum taqenaq. Yalaq b'ihan, yalaq ket, pero nachal b'ayaq ink'a' sa we laa'in naq nawil. Bueno, saqew, ok chi trabajik li qas qiitz'in. Como máquina taawil, pero li xtiqob' chire xmaqab' naq chap cha naq roq ahí re roq naq k'e chi ut toja' naq naq k'e wi' chik wi' chan. K'a' nawaj ink'a' teeloq' eepan teeloq'. Ha ok re ayi k'a' nawaj k'a' chi texk'ulunq. Yab'aleb' ba Guatemala ba ayi chaab'il chi neke'xyiib'. Jo'kan naq mas sa, mas sa. Meeche laa'ex naq moko kosa ta a'an, mas sa tz'aqal. Jo'kan naq chiru li jun k'amok a'in yooko chi aatinak chirix li natrab'ajik. Wi li Qaawa' ink'a' taaril li xtenamit, maak'a' aj e naq wank junaq taak'aak'alenq re li tenamit chan. Porque li Qaawa' a'an na'ilok qe. Wi ink'a' naril li xtenamit, maak'a' aj e naq wank junaq aj seguridad chan, maak'a' aj e. Porque li najtoj aj k'aak'alehom re chiru q'oqyink, maak'a' li Qaawa' rik'in. Maak'a' li Qaawa' rik'in. Porque yo xyeeb'al naq wi li Qaawa' naril li tenamit, entonces k'a' chik ru aj e aj k'aak'alenel. K'e ru aj e aawe pistool, k'e ru aj e aawe escopeta 12, k'e ru aj e aawe rifle feyaal. Ah, maak'a' aj e. B'ar chik wankeb' kej ayi'? Maak'a', maab'ar nikinxib' ayaq chi b'eek, maab'ar neke'wil. Maab'ar chik, ka'ajwi' saqb'in si taawileb' neke'xtoqi b'e. Maak'a' chik kixxul. Wi jo'kan xyiib'aq rochoch, xloq'aq xch'ina wakax xe'yaal. Pero wan chik neke'xye chi kamil, qaloq'aq wakax, ha. Ay, Dios, a'an si, ch'a'aj a'an, chan naq a'ok junaq. Wi tkamq wakax chiwu mare tzaqlepo'q rix ak taaye we yib' ru wankat chaq at we, chan naq na'ok. Ak a'an xb'ut' sa' xk'a'uxl. Ma bendición tab'i a'an? A'an jun maldición, hermano. Wi laa'o li naqak'ojo' qach'ool rik'in li Qaawa', wanq li Qaawa' qik'in. Salmo 121. Li Dios li kikolok reheb' laj Israel, kirileb', kixk'aak'aleheb', k'a' xkanab'eb' xjunes, chi q'eq chi kutan yo chi rilb'aleb' chan, ink'a' nawar chi moko nachax wara. A'an tz'aqal li nak'aak'alenk qe. Jo'kan naq a'an naq ch'olob' chiqu li aatin a'in. Wi li Qaawa' naril li ralal xk'ajol, nakak'ojob' aach'ool rik'in, entonces li Qaawa' wanq aawik'in. Entonces jo'kan naq yo xyeeb'al naq wi maak'a' aj e li laj k'aak'alenel, entonces porque maak'a' li Qaawa' aran. Naq ye sa' li versículo 2, maak'a' rajb'al naq junaq winq chan taawakliiq eq'ela ut tixnumsi li kutan chi trab'ajik wi maak'a' li Dios rik'in. Amén. Maak'a' li Dios rik'in naq numsi kutan chi trab'ajik. Moko nakuultik ta chi moko chijoq chi nawank sa' xch'ool. Ay, sa' li trabajo. Ay, chik ink'a'. Wan jun aachin neke'xye, ah, pero k'a' nakatchijok b'aan, k'a' xatk'ulunk chi chijok. Ay, Dios naye re, pero nikinch'eech'ot cha. K'a' ut ru yo saber. Maak'a' chik inhoonal cha. Nawaj xyeeb'al eere. Naq toltooqat sa' rahilal, ink'a' chik tatruuq chi aatinak, moko tatruuq ta chik. Xweek'a laa'in. Yakaj chi sa' ink'a'uxl, Ah, laa'at yaal aawe. Laa'at takanab' chi yal nikinhasjot aj chik aran. Wankin sa' wuq' wankin. Qilb'al xb'aanu li Qaawa'. Ma tqachap aalinak? Chan ru toxoo'elq? Qayehaq te'xye aawe taaki, ayu plantel aran kub'enaq b'ayaq 5000 ajwi' nab'anok wi' a'an. Ayu sa' naranja a'an 10,000 b'ayaq a'an terto b'ayaq a'an, pero segur cha'q aawe. Ut cuando naq Dios yo chi b'aanunk rahilal a'an, ay Dios hermano, a'an a'an li xwil laa'in ut a'an a'an li yookin xtzolb'al. B'antiox re li Qaawa' naq xooxtenq'a ut ink'a' xooxkanab' qajunes. Rajlal nanye re Qawa' Dios, kama' nanye laa'in toj chik chi tz'aqal yaalaq b'i'an toj maji' mas toj maak'a' inmetz'ew. Xwab'i resil li pastor naq ra wan, ah, xike xyeeb'al re, ka'ajwi' naq tk'e xpaab'aal. Ka'ajwi' naq tpaab'. Xyehaq re li Dios naq ma toj t'aje'q chi k'anjelak chankin. A'an xinye laa'in. Ut b'antiox re li Dios wahya' anaqwan. Nasaho' inch'ool chi rilb'al. Jo'kan ajwi' li pastor re li Iglesia Nazareno xinwulak ajwi' rik'in ewer. K'a'ut? Porque nawab'i naq wi ra wan nikinxik chi rilb'al laa'in. Jo'kan naq ninye eere ka'aj chi li Dios qik'in chiqajunqal. Porque wi k'ojk'o qach'ool rik'in li Qaawa' a'an yaal li re. Porque ab'i taawi' naq ye li Salmo ajwi' ayi' wan. Laa'in ninnaw jo'q'e texyo'laaq chan ut ninnaw jo'q'e texkamq chan. Wi ak a'an ch'ina juch'ix'a, k'a' chi tqajale. Ay at ta k'a' chi tqajale hermano. Pero yo xyaal qe naq wi laa'o wanko rik'in li Cristo, tootrab'ajiq, textrab'ajiq, wan li Qaawa' qik'in, pero wi ink'a' tqasik' li Dios, junelik b'eyal junes laatz' ru, ay ha' chik a'in, ay ha' chik a'in. Ut li xloq'oninkil li Dios, ut li xmayej, jo'kan naqaye re hermana Rosa, Angélica, aajel ru hermano, la puntual chi xloq'oninkil li Dios. Kixb'aanu jun loq'al kixk'e re li b'arwan kixk'e re. Anaqwan ha' chi li re a'an. K'amamaq chaq lee yu'am jo' jun yo'yookil mayej choq' we laa'in chan li Qaawa'. Wi ayi wanqex yata teetz'ap eetient pe yooqeb' chi kuultik maak'a' ch'a'aj chiru li Dios. Ut tam pe yal chunchuuq xaq aran. Entonces yo xsachb'al xwankil li xloq'al li Qaawa'. Ma wank junaq amén? Uy, ta jun t'oral taak'e ke por tinkete b'an. Pero yaal yookin xyeeb'al. Xenaw naq k'aru oor ok re li k'anjel ayuqex sa' li k'anjel. Ayuqex tijok chiru li Qaawa'. Moko yib' tiru yookin xyeeb'al. Wan neke'xye ma puersi traj iqu, moko laa'in ta nikintaqlaha li Dios. Lin xtz'uumal li we yo chi aatinak. Aajel ru xik hermano. Porque li nink'e reetal naab'al xintzol. Por eso ay yo xye'al. Wan naq toj sa' xhoonalil naraj tijok junaq. Ut naq maak'a' naq k'oxla moko naq pa' ta tijok. Naq maak'a' junaq rahilal moko naq pa' ta tijok. Laa'in naab'al yookin chaq chi ak porque ak xintiki' jun may chihab' wokik chi k'anjelak. Ut toj maji' juljenaqin chaq jun xamaanaq chi hilank rik'ineb' inkomonil. Chik chi tz'aqal mas nink'oxla li xk'anjel li Qaawa'. Nanaq sinch'ool ma xe'kuultik, ma xe'tijok, kutinnaw ta. Porque maajun sut nikinpalto' rik'in xyeeb'al li raatin li Dios, porque ak xinsume naq tento tinye li xchaq'rab' li Qaawa'. Jo'kan naq ninye eere, porque k'a'ut wan naq sa' xhoonalil naraju chi jok junaq. Ama pastor, ama pastor, qara chi jok junaq. Ama pastor, ama pastor. Laa'in si nachal inyab'lil chan jun herman pe'yaal. K'a'ut ma toj sa' hoonal a'an tinxchap sa' puert ok chi waqsinkil. Aje' chaq herman twaj ru lay. Ut naq naqaj raj tijok sa' komonil maawil li ru. Ma raj yib' ru ah. Ah, li nahulak chiwu laa'in. Ma pastor qaj tijok us herman. Ay Dios tz'aqal. Moko ch'a'aj ta. Herman tqaj naq wanqex us ak wankeb'. Porque tqaj xwotzb'al li xk'anjel li Qaawa'. Jo'kan naq ninye a'in, porque mas nim xrahom li Dios. Anaqwan naru nab'alaq'ik junaq. K'a'ut k'a' xatk'uluk sa' li k'anjel herman? Ay Dios, herman. Yookeb' li chi xik taawil li yolotz li naxkueb' yak chire b'e, jo'kan xe'xpatz'u chi jok cha. Pero moko yaal ta. Yab'alaq'ik yo. Yab'alaq'ik yo. Anaqwan tink'e jun inpatz'om eere laa'ex li wank chaq eeb'eelom sa' najtil tenamit, li wank chaq eekach'in sa' najtil tenamit. Ma junelik yo xb'oqb'al naq yo sa' trab'aaj? Lástima xinkana chaq inteléfono. Kana chaq chi wark. To'ninjema. A las 8:30 de la mañana, aló, cha. Asa ch'ool, cha. Ut ani nakab'oq, ayo sinsum aachin ut yo chi trabajik. Wi t'ile'q naq yooq chi yamadik, Elena wa'chuxq re. Toj tinye chik aawe laa trab'aaj chaq. Jo'kan naq meejot' eerib' toj wank x'ooril jo'q'e neke'b'oqok. Toj wank x'ooril jo'q'e neke'se'ek, neke'yaab'ak, neke'hasb'ak. Teetay ru chi kaw. Entonces jo'kan naq maajot' aawib'. Moko tate'xpaab' aj tiki chik ahí aj formación. Chunchu chatket jun wa'leb'. A moko te'xpaab' ta chik a'an. Ah, ya xchiqwo' xjolom a'an chaqeb' aake. Nachiqwo' malaj ink'a' nachiqwo'. Ma nachiqwo'? Nachiqwo'. Ye chaq aawe amor ut moko yoo ta chaq xsik'b'al aatumin. At anum chan chire li yoo chaq chi sik'ok tumin ch'a'aj chik a'an ma. Dios b'ar ta xik re tk'ulunq, tk'ulunq. Chi jo'qo chiru Qawa' Dios re naq te'k'ulunq xqab'i naq k'ulunk chaq re yab'a moko xye ta k'aru kutankil. Amén. Wank jun hermaan xye ke ka'ajwi' tk'ulunq chaq. Ok yoor sa' k'aleb'aal tatqab'oq chi tijok ani ink'a' chinki re. Ink'a' moko laa'in ta tinrab'i sa' oor a'an chinki re. Xketaq wi' kutan chinki re. To us cha. Oj tawi ru. Yaal ut aawe. Moko laa'in ta chi tinril laa'in pastor. Ay, san. Chanchan ajwi' li toja' k'amok ok re sa' li hoonal a'an. Laa'o kama' ninye re xoohulkank aran. Xwe'xq'us rik'in naq junaq nasumla. Taawil, taara, que no sé qué, que allí, que no sé cuándo, pe yal que moko laa'at ta tatrab'i. A'an naril yal li wank chik'atq. Laj chi'resinel moko a'an ta na'ile', a' li wank chik'atq. Ma xk'uula sa' xch'ool li jo'k'ihal xaye? Maak'a'. Li nawulak chiwu laa'in sa' li ochoch re tijok twulaq, ah, yalaq aran si wank na'leb'. Rik'in li raatin li Dios wank chaab'il na'leb' aran. Jo'kan naq ninye eere, rik'in li trab'aaj yookeb' chaq li hermaan, wankeb' rik'in li xrahom li Qaawa', pues b'antiox re Qawa' Dios. Eq'ela chan. Maak'a' rajb'al naq junaq winq taawakliiq eq'ela ut tixnumsi li kutan chi trab'ajik wi maak'a' li Dios rik'in chan. Maak'a' rajb'al naq tixkamsi rib' chi k'anjelak re xsik'b'al li xtzakahemq xb'aan naq li Dios naxk'e reheb' li ani naxra ut naxk'eheb' ajwi' chi hilank. Amén. Dios mío, naxk'e chaab'il tzekemq re li junjunq li najra li Qaawa'. Naxk'eheb' chi hilank chan. B'antiox re li Dios wankeb' li b'ihom neke'xye sábado domingo textrahiq ta. Ah, hilank neke'xb'aanu, neke'x wank jun hermaan xe'xye we laa'in xqaloq' jun li aaq jo' pastor cha xqach'utu xtz'aq sa' komonil cha. Ah, pues ya ta naqachoy ki'. Dios jun jachalaq raj ike chinkine' re laa'in. Eso sí wank chanke' wank jo' pastor ma tqaye xoohilan b'antiox re li qapatron xooxk'e chi hilank. A' mismo li Dios natoch'ok iraam li winq li b'ihom neke'k'e chi hilank domingo hilokeb'. Pero naq tk'ulunq chi kayi' moko thilanq ta chi domingo ah chi rehaq b'i chik ya traj chik. Ya traj chik naq tkanaaq chiru b'e. Xwulak chaq jun wiitz'in laa'in jo'kan naq ninye re. Ah, le' nak'e chaq chi hilank sa' domingo. Naq xk'ulun, ma chix domingo. A las 5 de la mañana k'onk'o sa' potrer. Ak wan chaq aran. Ay, ile' te'raj chaq. Que no sé qué, que no sé cuánto. B'an, xchalu jun rahilal xjiilu chi k'ay li wakax. X'oskon xtz'aqan xk'ayil li ch'och'. Oso xtz'aqan xk'ayil li xlot. Xkanaak chiru b'e. Xko'oj wi' chik. Chape chaq xsuqisi chaq. Ko'oj chi xchape ab'i taakoy. Toj sa' xkasutil chik toja' naq x'uxtaanaak ru li po. Toja' naq xwulak. Pero ab'i taakub'i toj xkana chiru b'e. Ma ch'a'aj ta b'i naqaxik atumin. Ayas, ya nakwapu chaq kama' li moqoj. Kir baq china. Xko'o chika. K'a chi taaja'le. Imolaq machaqat ta kama' naq taahoy li ha' sa' ch'och', ko' chikan. Maak'a' chi nakana. B'antioxiq re li Dios, hermano, lix rahom li Qaawa'. Yooko chirab'inkil a'in. Wi maak'a' li Qaawa' rik'in, chan, maak'a' tixb'aanu. Pero kiwan li Qaawa' qik'in, k'iik najb'aanu lix junkab'al li junjunq. Usaak najb'aanu lix junkab'al. K'a'ut? Porque natijok. K'a'ut naq t-elq chi uub'ej? Porque najpatz' xtenq'ankil re li Qaawa'. Jo'kan naq ninye eere, meek'e maldecir eerib'. Patz'omaq b'an rosob'tesihom li Dios sa' xb'een lee yu'am. A'an a'in tz'aqal li nankanab' sa' lee rab'ib'aal, kach'in li aatin, b'antiox re li Dios pues anaqwan si neke'ru chi b'ayaq xyeeb'al raatin li Qaawa' leen. Xwulak ajwi' hoonal kama' yooko chirilb'al li pastor toj ma'a yaalaq toj teek'e xhilaal hermano kama' xe'xb'aanu ke laa'in. Pastor tqasik' ani aj yehol raatin li Dios. Hermano chakin eere. Entonces jo'kan utan naq xwil lix rahomeb'. Jo'kan naq qak'ehaq sa' xna'aj xrahom li Dios. B'antiox re li Qaawa' naq chiru li jun k'amok a'in naq wan. Ahi' xinwulak rik'in li aatin a'in. Wi tqasik' li Dios tootrabajiq, wan bendición. Pero wi ka'ajwi' trabajo ut ink'a' chi tijoq, k'a' chi tk'oxla xik xloq'oninkil li Dios, maak'a' chik iglesia, k'a' chi najnaw b'ar wan xb'ehel iglesia chan. A'an si yib' ru a'an. Aran yo xye'al maak'a' aj e chan. Naq kamsi rib' chi trabajik junaq. Jo'kan naq a'an a'in ninye eere, ex inraarookil hermaan, b'antiox re li Qaawa'. Hermana Rosa, Dios aawik'in. Li na'leb' a'in a'an sa' li raatin li Dios nachal. Kutruuq ta tinmuq laa'in, chi moko truuq tink'e ajwi' xb'ehen. Yo xye'al qe naq textrabajiq maak'a' naq ye a'an chi junil naru xb'aanunkil. Pero ab'anan xwulak li hoonal re xk'eb'al xloq'al li Dios, ayuqex chi loq'onink. A'an a'in li tinye eere. Lix rahom li Qaawa' sa' xb'een li qayu'am, li tijok nak'utun lix k'anjel. Nak'utun lix k'anjel. Jo'kan naq nanye naq jun li winq siempre najpatz' chaq tijok, siempre wan xk'a'uxl b'antioxinkil chiru li Dios. Jo' naq wan pe yaal naq b'antiox re li Qaawa'. Xaqlinqex. Yookin chi wulak rik'in li aatin a'in tento tqakanab' sa' ruq' li Qaawa'. Ma toj wan chi k'anjel b'aanumanq o malaj sa' xraqb'al yooko. Bueno. Qab'ichaq jun li b'ich, Qaawa', b'ar chi tinxik? Ka'ajwi' aawik'in wan xb'ehil li kolb'a-ib'. Yaal ut maab'ar chik naru nokooxik xpatz'b'al junaq qatenq'ankil ka'ajwi' rik'in li Qaawa'. Ka'ajwi' a'an a'an li mas chaab'il. Ma wan junaq amén? Qaawa' qaDios. B'ar chi naru nokooxik chi patz'ok ka'ajwi' aawik'in? B'ar chi naru nokooxik chi b'antioxink ka'ajwi' aawik'in, at Qaawa'? B'antiox chi junil nakab'aanu laa'at. Aleluya, Jesús. Qaawa', Qaawa'. B'ar tale'texek ma ink'a' tale'texek wan xb'ehel li kolb'a-ib'. Qaawa', Qaawa'. B'ar tale'texek ma ink'a' tale'texek wan xb'ehel li kolb'a-ib'. Li Jesús kixye. Laa'in li b'e, laa'in li yaal, laa'in li yu'am. Li Jesús. Wik'in naru naqapatz' li qatenq'ankil, Wa'. Aleluya, Señor Jesús. Sa' junaq li ch'a'ajkilal, ka'ajwi' aawik'in naru nokoo'aatinak. Wi wank junaq li yajel, ka'ajwi' aawik'in naru naqasaaraqi. Arin wanko sa' ruuchich'och', at Qaawa'. Naqab'antioxi chawu chixjunil li k'a'ru nakab'aanu laa'at, Wa'. Li Jesus kixye qe. Laa'in li b'e, laa'in li yaal, laa'in li yu'am. Li Jesus kixye. Laa'in li b'e, laa'in li yaal, laa'in li yu'am. Qaawa' Jesus, wan jun li b'e xakanab' b'arwi' naq rajlal taawaj tootzol'eq ut tootijoq. B'arwi' naq taawaj naq laa'at junelik taak'am aab'e a'an re xik xb'antioxinkil chiru li qayu'am. B'antiox Wa', rik'in lix lix k'anjel li tijok li naqxaqab' li junjunq. Naq k'ojob' xch'ool aawik'in naq natijok junaq Wa'. Naq k'ojob' xch'ool aawik'in naq k'aru naqpatz' aawe. Jo' naq ye li San Mateo capítulo 7 verso 7. Naq taapaltoq k'aru eere chetz'aamaq chiru li Dios, kixxaqab' xwankil aatin a'an, kitz'aamank chawu, at Qaawa', ut ki'ab'iik li xtij. Jo'kan naq ninye aawe, tenq'ani chaq li b'eelomej li qarmano Francisco richb'een li xrab'in, at Qaawa'. Ut arin wan li hermana, li xsumaatin, li xteelom al ut li xrab'in, at Qaawa', alib'ej, hi'b'ej, naqakanab' sa' wuq', Padre Celestial. Porque ani chi junaq naru natenq'ank qe, ani chi naru nakolok qe, porque ka'ajwi' aawik'in wan xb'ehil naq tento tqak'am ab'e a'an re patz'ok, tz'aamank, elajink chawu laa'at, at Qaawa'. Jo'kan naq a'in ninye aawe, chik'utunq b'i' laarahom, chik'utunq b'i' laaloq'al, Wa', chik'utunq b'i' sa' xyu'ameb' li hermana li kuyuk, che'xk'e xkuyumeb' jo' ajwi' li b'eelomej, Wa', re naq chi jo'kan te'ril ru junaq rosob'tesinkileb', te'ril ru junaq xmaataneb' jo' li xmaatan li hermana Rosa, kixmaatani jun li xjunkab'al. B'antiox aawe, Qaawa', tenq'aho b'i', moohakanab' qajunes. B'antiox rik'in linb'oqb'al naxk'e li hermana, ninkanab' ajwi' sa' wuq' laa'in, Wa'. Xinye li chaq'rab' a'in xb'aan naq laa'at, Wa', nakawil chixjunil li qayu'am. B'antiox aawe, arin xaq nikinwulak laa'in, nankanab' sa' xyi laawuq', Wa', nanyaab'a xaq li oxwa chi santo laak'ab'a' naq sa' laak'ab'a' Dios Awab'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej. Amén.